I was going to say privilege, but e pāhia, ka mihi kau ake rā ki, ki a Ngāti Toa, ki te hau kāinga o Te Upoko o Te Ika, Te Whanganui-ā-Tara. I whakarite nei te kaupapa i te rangi ko Pahemo. Tau mai nei rā tātou ki te rā tuarua o tēnei kaupapa e kī nei te au o te moana. Ka mihi ki te whenua me te tangi hoki ki ō tātou mate maha, te hunga kōkioki, mai i ō tātou wehewehenga, tauranga waewae, tauranga kāinga, kia nuku mai rā tātou ki raro i te maru o te hau kāinga o tēnei rohe. Ka mihi kau ake ki ō tātou mate, ahakoa te āhuatanga kei mua i ō tātou aroaro, e tū tonu nei te whakaaro e kī rā te hunga kōkioki rātou ki a rātou, tātou kua mahue mai ki muri ki a tātou, tēnā koutou, tēnā koutou. Kia whakarite ake tā tātou noho, ehara i te mea e tū ana i raro i te maru o tētahi karangatanga, kāore. E tahuri ana ki te tuku i te reo whakamoemiti ki te wāhi ngaro. Nā reira e Ihowa, kia tau mai koe ki waenganui i tēnei huihuinga o mātou, e whakarite nei i ngā tini āhuatanga kei mua i te aroaro. E whai huarahi atu ai hoki ō mātou wairua, ō mātou tinana, ki roto i ngā whakaaro i whakatōhia mai e ō mātou wheinga, e ō mātou tupuna i ngā rā ko pahemo. Kia ora hoki ngā hua ki, ki runga ki waenga i ō mātou tini karanga maha, te hunga kei raro i ngā kapua o te pōuri, ngā hemanawa o te tinana me te wairua kia whiwhi ngātahi anō i rātou me mātou katoa i tō koutou taro piki te ora, te kaha, te mārama. Anei anō ngā inoi i raro i te ingoa kaha, Matua, Tama, Wairua Tapu, Anahera Pono, māu rā e te māngai e tautoko mai kia pūmau, kia tūturu, āianei, ake nei, āe. Kia ora, tēnā koutou.